Joto no lamchok so, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo khupo tuibimo khe bo se. Bo skam MLA samo khe bo se. Mizoram pho, Bru rao pho gbangma tongpai ou, para ktoktor pho tongpai ou. Akhe tre tre Chakma rao lai rao le rest house tong ou. Akhe Bru rao ni pho skang wo le MNF government khe ha tui ye tong pho, sorkar ong ye toi phuh wo le Bru rao ni pho rest house ta nama khe ye, rang rao pho sanction khe ye, budget rao khe paimo se, zaga pho no naipaimo se. Akhe abo se, abo rang le tini yo bro thanng hing ye song mi se. Brao ni baoh panda wo le tang phi ya. Akhe Dampa Rempoi bai Tuipuibari le Bru para pho rzaba nouhthai, nouhthai rzaba, akhe nouhthai rzadouh ka ou. Abo ni khui ye pho no tre tre tong ou, are pho para ktor khe bo, bodei khe tongmo ni baoh panda wo, brao ni baoh panda wo rest house ta naima, abo rang rao le bro wo thanngpai hing ye, bo Mizoram ni assembly ni session wo bo kau no bung tuisa ye ba kau song se. Chuang ve ve te an ni a, khatiang khan Bru community in lian em em a ni. Anmahni a funding hranpa nei ve si lo hian Mizoram han an buai em em a ni. Thlen in chungchangah Aizawl rawng kal sela house an nei lo va, Chakma ho chuan house an nei a, Lai in house an nei a, Mara in house an nei a, Bru hian house an nei ve. Chutiang chuan, nge ni sorkar hmasa khan a tawp lamah Saski vela han tih tur khan nasa takin kan han bei a, hmunhma te pawh kan han en a, amaherawhchu kan ti hlawhtling hman ta lo va. Vawiinah hian kan Bru unaute, minorities, khuti lama awm, anmahni a funding nei ve si lo te khuan Aizawl tlangah hian khawi lai maw house nei hi an phu ve hliah hliah a, chu chu kan minister zawm tak hian min lo hriatsak sela kan ti a ni. Nichina pi provide. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tongnai rao no tre buskang wo video kta maisa nai baoh panda wo nang krung tong di.